Оралда күйші Досым Мақсотов атындағы өнер білім орталығы ашылды. 6 және 14 жас аралығындағы мектеп оқушыларын келесідей үйірме түрлеріне қабылдайды. Музыкалық аспаптарда ойнау, вокал, хореография, бейне түсірілім және монтаждау. Сондай-ақ балаңыз мектепке дайындық жасап, робототехниканың қыр-сырына қанығады. Оларға білікті де тәжірибелі мамандар дәріс береді. Түрлі деңгейдегі байқауларда бақ сынау мүмкіндігі жоғары. Мәселен, орталықтың Дос және Күншуақ би ансамбльдері республикалық конкурстың жүлдегері атанып үлгерді. Көп телефоннан отырмай осындай өнер ұшақтарына барып, өнер орталықтарына барып, өзіне рухани білім алса деген өзіміздің мақсатымыз, өзіміздің жобамыз. Енді барлықтарына сәттілік тілеймін балалардың. Негізі бұл ашылғанына бір жылға жақындап қалып, негізгі ашылуын бүгін жасап жатырмыз. Балаңыздың өнермен білімге деген қабілет қарымын дамытқыңыз келсе, Досым Мақсотов атындағы орталыққа келіңіз. Алғашқы сынақ сабағы тегін. Орталық Пугачев көшесі 24 мекен жайында орналасқан. Байланыс телефондары 8-707-621-60-21, 8-707-421-40-21. Инстаграм желісіндегі парақша дос төменгі сызықша өнер төменгі сызықша білім төменгі сызықша орталық.